bašo paketija so organiziringjam len, amari phen i organizatorka i Zinguala, tari Francija, a podržingjam amari grupa, Tito grupa, so kedingjam adija donacija, taro sa o evropska Roma i Skandinavija, sa adala pare so kedingjam len, organiziringjam te da novogodišna paketija e čhaven, so cel te izdradujna len, ma te dikhen ko tugja vasta. Znači, akala paketija so dikhena len ko momenti, so redinena pe, akala momentalno akate isi samo 500 komada, ande taro Dauti Komerc, a očekujnava sekova vreme te avel i tari Vitaminka, a da te isi amen brojka od 1000 komada. Akala, znači, taro Dauti Komerc o paketija, organizirimo i dogovorimo i tari Tito grupa, te den pe strogo ko ulice, ko čorore ulice, adava ufatinela, znači, del tari Šutka, taro Ramstoro barake, i Livadin tele soj Brsečka buna, prema Brsečka buna i okova delo taro Šakovcija, i javeren Pelagonija, i ufatinela o delo taro Kale, amare phrala, adava kampi soj o čhave čorore, onako so bešena kaj o Kale. A okola Vitaminka soj paketija već si amen organizacija i dogovor so 26 juli, so ko 26 juli daja za prvo, vtoro i treto delenie, romani populacija samo, romane čhave. Za Brakja Ramiz daja samo prvo i vtoro delenie, a i gradinka amari 8 april ufatinela, dajala celosno, znači ki celosno brojka. Pozdravinava, seljami kerava dži ko prvo, dži ko akala čhave so pomožinena amen. Amaro phrala o Mensuri so alo le pe familijaja. Kerava seljami dži ko sa o phralja so doniringje o pare, o sredstva, so dengje za te pomožina akale čhaven, inšallah Devel te del len so poviše. Akaja akcija amenge but uspešno, so adava so amen prvo počningjam samo, dogovor sine te kera sredstva za o škole i gradinka te da, ama pošto amaro Svest Romano iklilo ki videlina i doniringje poviše pare, ikliljam poviše tari brojka, i akana i mreža proširinela pe taro škole, gradinka, pa duri daja i ko ulice. 1500 paketa već i spremna za Skopje, o ostatok, amaro phralo Admiri, ka vakerel tumenge ko Facebook, ko live, 450-60 paketa, na sum sigurno kozom točno, organizirimo tano ko Kumanovo, so adala paketija, del taro adala paketija taro Kumanovo džana i za Srbija, za Vitina, mislim, Preševo, izvini, za Preševo. Znači, rovorka mandar adžikera te avel i okola paketi, znači, okola paketija tari Vitaminka, pa te isi amen brojka od 1000.